Adi ngataken teori, ngataken pendapat, gampang. Tapi adi enggo sinanami sendiri, belum tentu. E maka sukahen ngerana asangken melakuken. Ya, tapi Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Seh ka paksana kita erbahan PJJ-ta i bas berngi enda. Pengarapen kami, sehat-sehat kita kerina, janah enggo kita ersikap i bas kita membahas kerna Kata Dibata i bas berngi enda. Sope kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Isehken kami bujur bandu, o Tuhan, i bas pengkawalindu, pengarak-ngarakndu kegeluhen kami sepanjang wari enda. Tek kal kami maka dahin si idahiken kami la terjeng man kami ngenca erguna, tapi man keluarga, man sekelewet kami pe ernanam dahin si idahiken kami. E maka i bas paksa enda ate kami megiken katandu i bas PJJ kami, Tuhan si masu-masu katandu enda, gelah katandu enda banci iangka kami ras teh kami tole uga kami ndalanken kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Kam si ngkawali kami ras ngajari kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Titus 1 ayat 1 seh kari ku bas ayat 4. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Yesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mbabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamata, si erpalasken pengajaren kerna kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual, janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si niendesken man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si ngkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken ersada. Dibata Bapa ras Kristus Yesus, si ngkelini kita, si mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Enda me Kata Dibata si seh man banta, alu tema e me kap pegegehi kiniteken alu pengajaren. Ya, jadi arah tema enda saja lebe ngatakensa maka pendidikan seseorang mendapat ilmu la hanya secara formal saja, tapi di luar dari si e, banci si idah maka melala kal pengajaren-pengajaren si banci si isehken untuk membentuk karakter, pola pikir, kehidupan seseorang. Jadi, i bas berngi enda kita ngerana uga kita pegegehi kiniteken alu pengajaren bagi si isehken Paulus, pengajaren kerna Kata Dibata. Jadi, gereja itu adalah guru, ya, yang mampu memberikan pengajaran, membentuk pola pikir jemaat sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Jadi, melala kal si dat pemeteh-pemeteh, melala kal si dat ilmu-ilmu dari segala aspek kegeluhen manusia, Kata Dibata, pelayanan gereja mampu memberikan pengajaren-pengajaren. Jadi enda me si pemena jadi catatan man banta. Jadi la hanya arah sekolah ngenca kita ndatken pemeteh, tapi arah gereja, arah pelayanan, arah kita muat bagen, je pe si tuhuna melala kal pengajaren si isehken ras si peseh man perpulungenta, man sapih-sapih kita. E maka, si pemena bengket kita lebe ku bas isi teksta, ise kin Titus? Ya, Titus enda ia sekalak nguda denga, dia adalah orang Yunani, dan istimewanya dia adalah, banci si ikataken, pesuruh ataupun murid dari Rasul Paulus. Ia erteman ras Paulus. Sehingga i bas ayat 3 ndai katakenna, "Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu, rikutken kinitekenta ersada." Ya, jadi Titus enda kalak si nguda denga, ia kalak si tutus ngikut-ngikut Rasul Paulus, janah kai si idalanken Titus enda tentu e erbahansa maka mbar kerna Kata Dibata. Sebab melala surat-surat Paulus e Titus mpublikasikensa. Ya, Titus enda si ngkirimkensa. Bage kira-kira. E maka si peduaken, adi Titus kalak Yunani, sementara kekristenan ataupun awal kekristenan pada saat itu adalah berasal dari Yerusalem yang notabene itu adalah orang Yahudi. Paulus pe kalak Jahudi. Ya, banci sibayangken, labo gampang sekalak di luar Yahudi itu bisa menjadi orang yang dekat dengan Rasul Paulus. Ya, kalak si tek man Yesus. Bas Pustaka Si Badia khususna i bas Perjanjian Baru, melala kal siidah pertentangan-pertentangan si terjadi i bas perpulungen ketika, ya, bas perpulungen e enggo mulai mencampur adukkan antara budaya ras kiniteken. Ya, e maka lit rusur perjengilen antara sunat, antara peraturan-peraturan hukum Taurat. Ya, sebab adi kalak Kristen si asal usulna kalak Jahudi, tetap dia mempertahankan budaya-budaya si lit. Sementara orang-orang di luar Yahudi mesera akapna, sebab kitik-kitik nari la iajari ia kerna si. Nah, jadi penungkunen man banta, engkai maka Titus yang dia adalah bukan orang Yahudi, tapi dia sudah percaya kepada Yesus, itu bisa dekat dengan Rasul Paulus, bahkan enggo ia tek man Yesus. Ya. Jadi bukan persoalan gampang enda. Ya, pada waktu si, karena orang Yahudi sangat fanatik sekali. Ya, uga maka ia banci bengket, apalagi dekat dengan Rasul Paulus. Tentu, adi melala sinen i bas kai si isehken oleh Rasul Paulus, ras kai ka si teridah i bas teksta enda, walaupun ikatakenna itujuken surat enda man Titus i bas ayat 4 ndai. Akap kami, engkai maka Titus berhasil menjadi orang Kristen yang baik, bahkan ia kari jadi perberita si meriah nerusken surat-surat Rasul Paulus, e erkite-kiteken pengajaren Rasul Paulus. E erkite-kiteken pelayanen Rasul Paulus. Dalam erti bahwa bagi Titus, ya, bagi Titus, Paulus enda adalah seorang teladan. Bagi Titus, Paulus enda adalah seorang pengajar yang luar biasa, yang tidak hanya mengatakan sesuatu, tapi sebelum ia mengatakan, sebelum Paulus mengajarkan sesuatu, dia sudah lebih dahulu melakukan hal itu. Ya. Jadi, adi ngataken teori, ngataken pendapat, gampang. Tapi adi enggo sinanami sendiri, belum tentu. E maka sukahen ngerana asangken melakuken. Ya, tapi hal si tersembunyi jenda idah kami, engkai maka Titus yang orang Yunani tapi mau mengikut Kristus dan mau dekat dengan Rasul Paulus, bahkan memberikan hidupnya, seluruh hidupnya kepada pelayanan si idalanken oleh Rasul Paulus, erkite-kiteken ia enggo lit idahna sekalak sosok si tuhu-tuhu mereken pengajar. Ya, idahna uga kegeluhen Rasul Paulus. Ya, tehna uga latar belakang Rasul Paulus. Mbarenda si penuh dengan kuasa, mbarenda ielu-eluken kalak sampai suatu ketika, ya, dia mengalami kehidupan di mana dia menjadi orang biasa, bahkan dihina, ipelawes, bahkan ipenjaraken. Padahal mbarenda ia menjaraken kalak gundari erkiteken meritaken Berita Si Meriah, dia dipenjarakan. Jadi ieteh Titus sendiri uga Rasul Paulus e, maka 14 enda, adi temata ngatakenca, mpegegehi kiniteken alu pengajaren dalam rangka hari pendidikan. Ya, ntah pe bas gerejata enda penjemaatan TK, ntah pe PAUD si ibahan moderamenta di kuta-kuta, lit je TK ntah PAUD. Mungkin kita kota besar la ka lit si enda. Tapi bagem gerejata GBKP enda peduli kal terhadap pendidikan. Peduli kal terhadap pembelajaran-pembelajaran, pengajaren-pengajaren si isehken gereja arah pendidikan, arah penjemaaten TK ntah pe PAUD. Ya. Jadi, adi sinen enda, adi erlajar kita arah teks enda ndai, maka adi ateta ngajarken, adi ateta mereken pendidiken, la banci lang pengajaren si ibereken kita, adi pengajaren ningen e la sekali ngenca. Ula kal kita berharap siajarken sekali man anakta, man sekolah, anak-anak sekolah minggu, cukup sekali ngenca. Enggo pernah kusingetken ninta. Tapi bali ras kalak Jahudi, ya. Adi i bas padan si ndekah katakenna, "Japa pe kam, ya, bas perdalanen, sangana kam ngadi-ngadi, tulisken bas perdempaken ayondu." Ya. Ngatakensa maka sepanjang kegeluhenta, orang tua kalak Yahudi lalap ia ngajarken anakna, la ia lupa. Jadi pengajaren enda adalah pengajaren si berulang-ulang. Ya, la hanya sebentar, la hanya sementara, tapi berulang-ulang. Ya. Jadi, ngatakensa maka pengajaren mpegegehi kiniteken arah pengajaren, ya, ilaksanaken oleh gerejata alu ia muat bagin i bas menyukseskan pendidiken i tengah-tengah bangsa ras negarata. Jadi lit je gereja, lit ka je sekolah. Ya, i bas pelayanen e lit ka je pengajaren-pengajaren. Ya, mungkin sangat berbeda ya, pendidikan informal ras pendidikan formal. Ya, tapi akap kami orang yang sukses di kemudian hari antara formal dan informal itu harus seimbang. Ya, akan sangat menyedihkan kehidupan anak-anak kita, adi SD nari ia juara sada, seh kari ia ku bas perguruan tinggi pe bage, tapi tanpa dibekali oleh pengajaren-pengajaren informal, apalagi pengajaren kerna Kata Dibata, sukses ia i bas studi, belum tentu sukses nanti dia di dalam pekerjaan dan pergaulan. Me lit nge pernah sibegi, la ia cocok erdahin japa pe, karena dia tidak bisa bekerja sama dengan orang di luar dirinya. Dia tidak bisa bekerja sama dengan tim. Sementara di sekolah nai ia ngukurken dirina ngenca, uga maka ia nilai 100, uga maka ia juara sada, e ngenca tugasna. Sementara di dunia kerja, la banci kita ngenca, la terpimpin kita negara Indonesia enda adi sekalak ngenca. Nah, jadi harus lit keseimbangan. E maka mulihken kita ku teksta ndai. Ya. Mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Ya. Adi pengajaren e ilakuken berulang-ulang, dan pengajaren e lebih asangken pengajaren si isehken alu kata-kata, tapi pengajaren e pe alu perbahan bagi si ilakoken Rasul Paulus man Titus ndai. Ya, jadi kembali bagi katata ndai, adi kalak Jahudi ia ngajarken anakna, luar biasa. Ya, adi sinen seh asa genduari, orang-orang yang terkenal, orang-orang yang memberikan sumbangan ilmu di setiap sektor kehidupan manusia, baik kesehatan, ekonomi, teknologi, kalak Israel e, ntah pe kalak Jahudi e lenga tertandingi. Ya, peraih Nobel terbanyak di dunia. Penemu, ya, melala ahli-ahli teknologi kesehatan yang berasal dari orang-orang Yahudi. Engkai maka kalak enda bisa menjadi orang yang berhasil? Itu harus dilihat dari uga orang tuana ndidik ia. Uga orang tuana mereken pengajaren arah kiniteken bagi kata temata ndai. Adi sekalak kalak Jahudi, adi atena terjun ku bas ilmu kesehatan misalna, memang kitik-kitik nari iarahken ia ku je. Ya. Adi sekalak kalak Jahudi misalna anak-anak, ersura-sura ia menjadi pastor, menjadi pendeta, dari umur 12 tahun mereka dipersiapkan. Jadi pendeta aja umur 12 tahun enggo ipersiapkan. Sangat berbeda ras kita. Mungkin hampir umur 20 tahun. E pe mungkin banyak hal yang melatarbelakangi engkai maka sekolah teologi. Jadi mereka adalah mempersiapkan diri. Ya. Dan adi sinen, maka bas kitab Amsal, ntah pe kitab Kuan-kuanen, metode pengajaren si isehken, ya, si isehken man anak i tengah-tengah rumahna, i tengah-tengah jabuna. Banci kita erlajar arah kitab Kuan-kuanen. Salah sada adi nenndu kari kata-kata si melala kal i bas pengajaren i bas kitab Amsal adalah kata-kata, "Hai anakku." Ya, "O anakku." Ya. Jadi, adi kita secara umum ngatakensa, "Hai anakku," ngatakensa maka kalak si metua ngajarken kalak si nguda, ntah pe sekalak bapa, sekalak nande ngajarken anakna. Tapi ada makna yang mendalam kal i bas kata "Hai anakku." Bagi kalak Israel, "Hai anakku" ningen e la hanya sebatas aku ngajarken anakku. La hanya sebatas aku si lebih berumur ngajarken anak-anak si lebih nguda arah aku. Tapi pengajaren si isehken kitab Amsal secara keseluruhan, "Hai anakku," ntah pe "O anakku," itu menunjukkan ada hubungan yang dekat. Ya, ada hubungan yang dekat antara, ya, penulis Amsal enda ras si isehken. Ya, jadi la hanya antara orang tua dan anak, antara kalak si metua ras si nguda, tapi lit je kedekatan. Adi kalak Israel, "O anakku," ningen, ntah pe "Hai anakku," ngatakensa enggo ndeher. Ya, dia memiliki hubungan yang baik, dia memiliki kedekatan yang baik. Ya. Jadi, kai enda antusenna man banta i bas teksta, i bas temata i bas berngi enda? Mpegegehi kiniteken alu pengajaren man anakta, man anak-anak sekolah minggu, man TK, man PAUD. Adi ateta nehken pengajaren, syarat si pertama adalah kita harus dekat dengan mereka. Ya. Seberapa banyak kita orang tua siajarken anakta, tapi labo sieteh uga anakta e situhuna. Ya. Siajarken anakta, labo sieteh, labo lit waktuta mbegiken ia. Labo pernah siorati uga sekolahna. Labo pernah siorati uga pergumulen kegeluhenna. E maka siajarken saja, "Kamu harus begini, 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 begini." Ya. Tapi i jenda ngatakensa maka, "Hai anakku," e ngatakensa ajaren si isehken e maka masuk, maka terpakaikenna je harus lit kedekatan, hubungan yang baik. Jangan pernah kam berharap ajarkenndu anakndu, tapi labo tehndu uga persoalenna. Labo itandaindu, labo pernah kam kundul dua-dua adi anakta enggo galah. Ya, lit kap sada teori nina, ya, adi ngajarken ntah pe mereken pendidiken man anak, ya, khususna misalna 5 tahun ke bawah ataupun, ya, mungkin 5 tahun ke bawah, ya. Adi kita ngerana ras anakta, ntah pe ia cerita ras kita, kita harus jongkok sejajar dengan matanya. Mata kita dengan mata anak kita itu harus sejajar. Berarti kita harus tunduk ke bawah, karena anak kita nggak mungkin seri gedangna ras kita. Maka kita kundul ntah pe jongkok kita begiken anakta cerita ataupun kita nehken kata man anakta. Jadi ada tatapan, ada kedekatan. Ketika secara psikologisna seri posisita ras ia, dia akan merasa nyaman. La ia harus ngenen kal ku datas, ngenen kita. Ya. Jadi, lit igejapkenna je bahwa kita ndeher ras ia. Bage maka pengajaren e teraloken man anak di bawah 5 tahun. Dia merasa nyaman, dia merasa kita sejajar dengan dia. Ya. Bentuk-bentuk pengajaren. Nah, e maka seterusna adalah adi enggo sisehken ajaren e, pengajaren e sue ras kebutuhenna, adi pengajaren si isehken kita e igejapkenna bahwa e tanda keleng ateta, e maka langa pe teralokensa, la gia akapna masuk akal, tapi bisa dia terima itu sebagai sebuah pengajaran. Ya, itulah kesuksesan dari Rasul Paulus ngajarken Titus. Sehingga i bas pasal-pasal selanjutnya luar biasa. Ya, Titus enda kari lit, dia bisa menjabarkan kai saja kin syarat-syarat si paling terkenal adalah syarat-syarat menjadi pertua diaken. Syarat-syarat menjadi orang-orang yang bekerja di rumah pertoton. Jadi di pengajaren si idatkenna, si idahna, si ialokenna, ia mampu mengaplikasikan. Ya, ngasup ia ndahikensa, ndalankensa. Nah, enda jadi pergumulan man banta. Enggo pe siajarken dahndu banci la terdalankensa, ras mungkin la lit sura-surana ndalankensa. Ya. Jadi enda jadi sada evaluasi kal man banta i bas pengajaren-pengajaren, baik man guru sekolah mingguta, ya, bage pe man anak-anak sekolah minggu, ya, bage pe i bas lembaga-lembaga pendidikan, ya. Enggo piga kali pe sikataken, la terdalankensa, jadi evaluasi man banta kerina. Nah, e maka bas paksa enda akap kami penting ka singetken kami, uga peranta. Ya, uga peranta i bas kita mpegegehi kiniteken alu pengajaren si ibereken kita. Ya, si pertama kelebe adalah man anak jabuta, man anak-anakta. Akap kami la lit waktu si terlambat. Ya, alu kari ninta, ah, enggo galang kerina anak-anak. Belajar itu adalah seumur hidup. Ya, la hanya waktu lenga erjabu ngenca. Tapi seumur kita, seumur hidup kita, kita belajar. Maka kita pe si enggo lansia, ya, erlajar harus tetap. Erlajar seumur hidup. Adi bas bimbingenta jenda lit step-step, adi sibuka kari halaman 98, lit jenda tahapen-tahapen. Ya, ngatakensa maka pengajaren-pengajaren si ibereken kita e, itu akan membuahkan karakter, ntah pe ikatakenna dalam bahasa kecerdasan. Ya, kecerdasan. Lit kecerdasan spiritual, ya, lit deba katakenna jenda kecerdasan interpersonal, lit kecerdasan natural, spasial, dan seterusnya. Dan itu akan diterima oleh anak-anak, itu akan diterima oleh manusia pada tahap-tahapan tertentu. Lang kerina lit i bas kita. Engkai maka misalna la kita beluh, la kerina kita beluh bermain musik misalna. Padahal lit enda ikataken kecerdasan musikal. Karena kurang diolah, kurang terlatih. Tuhan itu memberikan segala sesuatu secara komplit. Ya, kerina banci sikembangken kecerdasan ndai. Ya. Tapi engkai maka i bas sada hal kita lemah, ntah pe sama sekali tidak nampak? Karena kurang dilatih. Ya. Lit ngatakensa maka IQ itu sebenarnya hanya beberapa persen pengaruhnya. Tapi yang paling banyak itu adalah usaha dan ketekunan. Ya, usaha dan ketekunan. IQ yang rendah itu bisa menjadi tinggi kalau ada ketekunan. Adi lit kininggiten ngajarkensa. Adi lit kininggiten guna ndalankensa. Nah, e maka si jadi cataten kal man banta adalah uga kari adi tahapen-tahapen kecerdasen ndai la ilewati, ntah pe la idatken. Sebab lit nina deba masa emas, pertumbuhan emas anak-anak itu adalah 12 tahun ke bawah. Setelah itu, ya, dia sudah mulai mencari jati diri. Adi 12 tahun ku teruh e banci denga arah siarahken. Lenga ia ngelawan, sebab lenga kin tehna. Lepas dari si, ya, banyak hal yang tidak dia dapatkan. Nah, jadi enda ngatakensa maka adi la sibereken pengajaren e man gereja, man perpulungen, khususna man anak-anak sekolah minggu, adi bas pendidiken ndai khususna man anak TK ras anak PAUD, man anak-anakta i tengah-tengah jabu, ula kari siakap enggo aman kita. Tapi ketika suatu saat kecerdasan mereka tidak sempurna, tidak matang, mereka akan menjadi beban. Ya, nendu anak-anakta. Lit deba ia permela kal. Jago ia, tapi la ia beluh ncidahken kinibeluhen e erkiteken minder. Ya. Lit deba over perhatian. Sebab kai? Bas rumah kurang ia ibegiken. E maka ia ndatken perhatian di luar dari lingkungan keluarga. E maka harus nge i bas porsina kerina siajarken pengajaren-pengajaren e. Adi siajarken kerna Kata Dibata tupung pagi anak-anakta enggo ia misalna erdahin, e lanai bo masuk Kata Dibata e man bana. Sebab enggo leben ilmu pengetahuan yang mengisi otaknya. Tapi adi kitik-kitik nari, setiap keberhasilen si idatkenna ikataken bahwa Tuhan merekensa. Setiap kegagalan yang dia jumpai, itu pun Tuhan tidak meninggalkannya, akan ada keseimbangan. E maka nendu, kalak si anak-anak si tutus ia i bas kiniteken, ntah pe si tutus ka ia i bas pelayanen, uga pe bahagia ia. Ya, uga pe kegeluhenna lebih enak dilihat. Ya, dia tidak akan lupa diri. Nah, dan bagaimana dengan anak-anak yang melewatkan tahapan-tahapan ndai? Asa metua ia jadi beban man kalak. Ya. Aku kuperdiateken, adi lit si mencolok, adi lit si lanai terpekena i bas keluarga, bas keluarga misalnya, bas keluarga kami misalnya. Aku mis kuselidiki, uga mbarenda ia anak-anak. Engkai maka ia harus ibegiken atena lalap cakapna. Ya, gampang kal pergelut. E maka kunen bagi bas kegeluhenna, kepeken ada yang hilang, ada yang terlewatkan. Rumah pe nai kurang ia iargai. Ya, mesera kal mbarenda kegeluhen keluarga. Ya, dan dia tidak mau lepas dari itu. Sehingga seh asa metua, ya, orang-orang di sekitarnya itu pasti akan menderita. Me labo kap ndu ateta menderita pagi kalak si deban keluargata erkite-kiteken kita. Ataupun me labo kap ndu pagi menderita ateta kelata, ntah pe permenta, ntah pe kemputa erkite-kiteken kita kurang mendidik anak-anakta. Tapi sebalikna mereka bersyukur. Kataken bujur man banta, erkiteken enggo sididik bapa kemputa, ya, ndehara kelata si enggo ibereken pelajaran-pelajaran, pengajaren-pengajaren si. Jadi, enda mengataken sa pentingna pengajaren-pengajaren si ibereken kita i tengah-tengah jabuta. Ya, penting kal pengajar. Ula lupaken pengajaren enda. Ula erleja-leja kita guna ngajarken anakta berulang-ulang. Ya. Janah ula ka kita lupa i bas gerejata, i bas perpulungenta secara keseluruhan. Mereken dukungen, ya, i bas peningkaten pendidiken, ya, peningkaten pemeteh kai si banci sibahan kita, baik bas sektorta, bage pe secara runggun, ya, bas runggunta enda lit seksi pendidikan. Kai banci sibahan untuk anak-anak perpulungenta? Ntah banci ka sibahan enda les gratis, ya, atau banci ka sibahan bimbingan belajar, atau banci ka sibahan beasiswa pendidikan man anak-anak perpulungenta si kurang mampu. Melala hal. Kai si ibahan kita i bas puluhan tahun yang akan datang, itu tidak akan hilang. Karena kita sudah mulai membentuk mereka, memberikan pengajaran-pengajaran si tidak akan hilang. Ya, jadi enda maka kami si perlu, si jadi perenungen man banta, si jadi penjemba man banta, khususna tugasta ka sebagai orang tua. Selamat kita i bas ngajarken anakta, anak i bas jabuta, bage pe anak-anak i bas gereja. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Pengajaren kerna kataNdu. si ilakoken kami, nandangi anak-anak kami, nandangi anak-anak kami i tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah perpulungenNdu. Bas kami mendukung i bas pendidiken, Tuhan si masu-masu kami, sampati kami, gelah ibenaken kami enda i bas jabu kami sekalak-sekalak. Uga kami banci jadi teladan bagi Rasul Paulus nandangi Titus, sehingga la pe ngerana Rasul Paulus, Titus melala ndatken pembelajaren erkiteken jadi teladan ia i bas kegeluhen erkiniteken. Tuhan si masu-masu kami. Setiap pengajaren, pedah-pedah si isehken kami man anak-anak kami, Tuhan si masu-masusa. Enda me pengarapen kami, Tuhan, endesken kami pertoton enda, erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.